Selamat malam sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin Ukas Iban edisi malam, 31 Disember 2020. Batang berita, Pelilih menua Bau ke dikelala enggau nama Lembang Emas 200 taun dulu suba, diatu tetemuka emas baru iya nya ekonomi dagang temuai ba nengeri tu. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Zohari Tun Datuk Abang Openg mansutka penerang ke diberi Opis Geologi ti madah emas ke agi bisi dalam tanah semina mimit aja enda ulih kena nyungkakka ekonomi pelilih menua nya. I've requested geological department to give me the data. Whether there are any more sizable and economical deposit of gold. Whether it's economical for us to pursue the gold industry here. The answer is quite negative. Bermakna tidak ada lagi deposit. Adalah tapi not economical. Tidak boleh di apa nama sebagai satu perusahaan yang akan memberi keuntungan kerana depositnya sik cukup. If that is the case, what's the point to pursue industry that don't give any benefit? So, we have to find another gold. Iya ti bejaku munyi nya lebuh ti bejadi pengerami ngintu hari Bau ti genap 200 taun tauka 200 years history of Bau ba Tasik Biru sehari tu tadi. Ko iya madah, sektor dagang temuai deka nyadi siti ari industri ti mansang berseriris enggau industri ke bukai baka pemanah rampa menua, adat enggau main asal, pemakai enggau asil betanam betupi. Nangkan ke nya, ko iya madah perintah negeri udah bisi langgur dikena ngemansang ke pelilih menua Bau. Langkah saya pertama ialah untuk menaik taraf bekalan api dan elektrik, eh, air. Just now I was given the what called the briefing. We have given you 40 million ringgit to have water right up to Lundu and Sematan. Under construction and hopefully will be completed next year. And we are upgrading your road. One is the Borneo Pan Highway. The other one is passing through Sinawan from Batu Kitang right up to Bau, dual carriageway. And this one is on our state fund. Dana kita sendiri. Kita besarkan. Bermakna jalan dual carriageway untuk masuk ke Bau. And later on, we have feeder road. Struktur ini telah kita laksanakan. Bermakna, ini macam wang nak explore deposit juga lah. Kita dah explore dah. Kita dah ada channel. The next one is to develop Bau as a whole, as a new goal. Orang indu ke diau di rumah dipadu ke Opis Penyangga Menua Malaysia JBPM Negeri Sarawak buat program Nagang Penusah Ruang Bilik Celik Suri amat engkeman kena ngurang ke penusah rumah angus. Nitih ke jaku Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau Komuniti Induk Ruang Bilik Ngau Pemansang Anak Mit Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah, sidak ke induk ke diau di rumah selalu ndak ilap, lali tau ke telungak-lungak, nyak ke ngasuh penusah rumah angus dekat nyadi. Ini mengingatkan saya pada budak saya di kampung, baru balik dari kampung. Jadi ada satu ketika nya tek merebus ubi tek kayak ditinggalnya sebab merebus ubi akan memakan masa lama. Ditinggal kayak pergi ke ruang tamu, ada orang datang. Sampai kering nak ya periuk di dapur. Jadi ini adalah satu perkara yang sebenarnya boleh menyebabkan kebakaran. Macam tu kita leka dan juga kita lalai ya, dan lupa ada merebus ubi kayu sebenarnya di dapur. Jadi kalau lambat jadi boleh menyebabkan kebakaran. Ia ti maksud kejakunya lebuh ti berjaku bak pengerami bergempuru setiap bulan tahun 2020 ke diatur Opis Penyangga Menua Malaysia JBPM Negeri Sarawak bak Induk Opis JBPM di Kuching sehari tu tadi. Ngambil ke banding berpelilian muka, Opis Penyangga Penusah Menua JBPM semina bisik di muka ngau daro ajak. Tang nadai berpelilian menua mit baka dalat igan ngau matu. Ari ketegal nya, kena nagang penusah rumah angus ti nyadi, sida ke indu ti diau di rumah patut dilalau bejimat. Nangkan ke nya mega, Datuk Seri Fatimah madah, opis iya amat nyukung pengawa sida ari Opis Penyangga Penusah Menua Malaysia, JBPM Negeri Sarawak ti deka ngurangka rumah angus bepun ari sida ke indu ti nyaga pengelikun ruang bilik. Kementerian memang menyokong sepenuhnya bagi tahun 2021 sekiranya ya, sekiranya mahu penglibatan pihak kementerian, jadi silalah tulis surat kecil tapak tangan nyiru kami pada. Ba pengerami nya, iya bejadi program Pengelikun Orang Indu ari bulan JBPM Sarawak 2021 enggau nyuaka tanda terima kasih ngagai pegawai indu bomba. Pandemik COVID-19 ti benung ngelekai diatu enda nyadika penanggul bala pengajar di Saratok ngatur pengawa nya ngena online. Ku Kaban Kunsil Negeri Adun Kabong, Mohamad Chee Kadir, ngatur e-kolokium nya nyamai agi alai sida ti ngambi bagi bantai ke jurai sida ba skrin tauka ngena chara virtual. Nampung jaku nya ku iya, ngatur pengawa ba renggat menua Malaysia ke baka nya sigi enda ulih diatur enti enda ketegal penyakah bala pengajar ba pelilih menua nya. Iya ti mansutka jaku nya lebuh ti bejaku betunga mua ba layar skrin nyimpul e-kolokium mantaika asil pansik inovasi enggau bekunsika buah penemu ti manah renggat menua Malaysia 2020 hari Tiga tu tadi. Bisi 39 iku orang enggau ngambi bagi ba pengawa e-kolokium nya nyengkaum 19 iku ari Semenanjung Malaysia enggau Sabah. Rayat ke diau di Nanga Semah Daro dilalau nyukat tanah hak adat NCR sida iya ngena parameter survey. Nitihka penerang ti dipansutka Kaban Kunsil Nengeri Adun Daro, Safiee Ahmad, kandang menua nya udah dikelinggi projek baku pemakai tauka food basket ti deka dipejalaika perintah negeri. Iya minta sida ke diau dia nganjung peminta nyukat tanah hak adat NCR sida iya berenggat-renggat. Iya ti mansutka jaku nya maya ti dirandau UKAS ba siti pengerami pemesai begulai enggau mensia mayuh sereta bejalaika pengawa nemuai ngagai Rumah Johnton Enduk nengah semak sehari tu. Nyerumba nya, Safiee Ahmad ngelalau sida ke diau ba genturung menua nya nganjung peminta nyukat tanah sida ngagai pegawai ba Opis Tanah enggau Survey ba Pelilih Menua Mukah. Dulu ari nya, Safiee udah bejadi projek mit menua pesisir RTP kena ngaga Gereja Methodist Iban ngena ungkus belanja RM80,000 ti baru udah tembu digaga. Ngalih ngagai berita Covid-19 sehari tu, nitihka penerang media ti dipansutka Komiti Penusah Penyangga Menua JPBM Sarawak, dua iti kes positif Covid-19 ditemu di pelilih menua Miri. Beduduk ari nya, penyampau orang ke ditemu positif Covid-19 niki ngagai 1,117 iti kes. Nitihka penerang nya, siti kes ke ditemu ari siku penolong pilot bilun terebai lalu siti agi ditemu ari siku ti mulai kediri ari Kuala Lumpur. Kededua kes dipasukka ba Sepital Miri ngambika diperubat. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Viviana Lena Igai enggau bala kru Buletin. Berita silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube. Selamat nyambut taun baru 2021.